Nyob zoo txog peb haiv Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb los yog nram phawj xeeb lawv koj xwb hauv no. Ntawm no kuv yog Txwm Meej Vaj, kuv yuav los hais cov lus rau peb Hmoob uas xeev Xav Kawm los ua haiv neeg na, tsis txhob pw tsaug zog lawm, tsis txhob npaj lub siab mus ua neeg thawj thiab lawm rau txhua lub teb chaws lawm na. Ntawm no kuv yuav los hais txog ob nqe rau nej sawv daws ua kev kawm os kwv tij. Mas tam sim no peb Hmoob lub neej los ua lub neej rau tam sim no los ua lub neej no xyuam khab xyuam khuav, ua neej khaws taws qhuav lawm xwb. Mas kuv yuav los hais ob nqe no, no uas kuv twb hais rau hauv no Facebook lawm tab sis thov YouTube ntev zog lawm, lawv kuj yog tsis tau kam nkag rau hauv YouTube kuv thiaj rov qab muab hais rau nej dua. Tus twg hnov hauv Facebook los zam lub kham, zam lub txim rau kuv na. Kuv yuav hais nqe thib ib no, yuav hais txog hais tias muaj ib haiv neeg, muaj ib lub teb chaws me me aiv nyob rau nram qab uas no Australia nram hav nrad, mas lawv yog muaj 450 txhiab tus neeg xwb. Lawv xam maj ua tau lawv ib haiv neeg, ua tau lawv ib lub teb chaws. Thaum ub Askiv tuaj kav lawv los lawv kuj muab Askiv ntiab tawm tau rov qab lawm. Fab Kis tuaj kav lawv, lawv kuj ntiab tau Fab Kis tawm rov qab lawm. Mas lawv kuj los ua lawv ib haiv neeg nyob rau nram ib nyuam koog pov txwv nrad, lub teb chaws tsis loj, yeej yog txaus nkaus lawv 450 txhiab tus neeg nyob xwb. Lawv twb los mus ua tau ib haiv neeg, muaj teb muaj chaw, muaj ciam dej ciam av, muaj lub neej nrog luag ntiaj teb ua ntiaj teb kav. Yog vim li cas peb Hmoob, yog nej thiab peb yog neeg los yog dab tsi lawm, peb yog tsiaj los yog txhu? Yog tsiaj txhu no mas tej zaum yuav tsis muaj, tsiaj txhu twb muaj ciam dej ciam av sav yog. Tsiaj txhu yog tias ib tug txiv tsiaj no kav ib lub nra lawm twb tsis pub lwm tus txiv tsiaj sab tod tuaj kav nws lub nra na. Es yog peb tseem phem tshaj tsiaj thiab los, tseem ruam tshaj tsiaj thiab los, peb tseem tsis muaj nra kav, tsis muaj nra kav, peb Hmoob tsis muaj teb chaws kav no ntshe peb ruam tshaj tsiaj lawm pob kwv tij, tsis tsim nyog peb ua Hmoob na. No kuv xav kom nej muab lub qauv ntiaj teb no los kawm, muab lub teb chaws me me nram qab Australia nrad los kawm hais tias luag 450 txhiab tus neeg xwb na, es luag xam maj los kav tau luag ib qho av txaus luag haiv neeg nyob na. Es yog peb Hmoob no yog lub hlwb ua kua tooj kua hlau xwb los yog ua cas nej ho tsis kam los mas, nej ho ntshai tuag luaj mas, nej ho ntshai luag nyiaj luag txiaj luaj es luag ntiav nej los rov qab txov nej ces nej txawm yuav ua siab yuav nyiaj yuav txiaj, ntshai noj ntshai haus los, noj ua li hais kav koj laus xwb los yuav tsis pub me tub me nyuam ua lub neej muaj lub neej tom ntej kom noj mus tag ib sim ntuj los, tag ib sim neej los, kom tag no lub ntiaj teb no kawg los. Es koj ib leeg ua txiv los ua niam xwb es koj yuav txais luag tus yeeb ncuab pob nyiaj coj los noj kom tag koj lub neej ces kav li koj tej niag xeeb leej xeeb ntxwv kom puas tsuaj puas ntxoog rau luag tsim txom mus los. Ua cas neb ho txawj ua, sib ua kom zoo nyob es kom muaj tub muaj ki pawg lug mas kwv tij, es kom yuav muaj tub ki los nyob hauv ntiaj teb no es txom nyem tsis muaj teb muaj chaw nyob, es yuav ua cas ne? Tsis tsim nyog ua neeg na. Yog koj thiab kuv wb ua li ntawd mas tsis tsim nyog ua neeg, wb tsim nyog wb mus nyob qab av na kwv tij Hmoob. Nej cov tawm tawm tsam Hmoob teb chaws na, mas kuv xav kom nej tig pob ntseg zoo zoo mloog hais tias yog nej tseem tawm tsam Hmoob teb chaws ces nej kav tsij muab nej cov me tub me kiv, tub ntxhais, muab nej tej xeeb leej xeeb ntxwv txov kom tag, cuag cav taws muab ntsaws kiag hauv qab av, ces qhov no nej tsis tas no yuav ua no ua mloog Hmoob teb chaws hais li lawm na, mloog luag ntiaj teb hais na. Mas kuv xav kom nej cov neeg uas tawm tawm tsam Hmoob teb chaws, xav kom nej ua ib co neeg zoo, nej tej tub tej ki xeeb leej xeeb ntxwv yuav ua lub neej nyob qhov twg na? Tam sim no lub ntiaj teb luag tsim txom zuj zus peb haiv neeg Hmoob na. Teb chaws no koom sam los tsim peb haiv neeg Hmoob, teb chaws ywj pheej los tsim peb haiv neeg Hmoob na, nej puas pom? Txhua tus xav tias nej nyob teb chaws Amelikas no yog thaj yeeb nyab xeeb es nej yuav tau zoo noj tau zoo haus no. Hnub twg luag txhais cai Hmoob muaj teb chaws ces nej cov neeg tawm tawm tsam ces nej yuav tsis tsim txiaj li luag tus dev luag cab tau kev na. Es nej puas paub kwv tij Hmoob? Thov kom nej ua neeg feeb meej feeb pem tsim txiaj thiab lauj kwv tij, es kom nej txhob tawm tsam es nej twb tsis txaj muag rau haiv neeg uas 4,000 tus neeg nyob rau luag lub teb chaws, luag twb los mus pab pun tau luag lub teb lub chaw na. Nej cov nyuag ntsej muag Hmoob qias neeg no cas nej tsis paub li? Kuv tus kheej nrog nej thiab na, kom paub ras xeev ua neeg ua neej ua neeg, es yuav tau txaj muag rau lub ntiaj teb tias yus ib haiv neeg coob npaum li 50 lab tus Hmoob no, ho yuav tsis muaj teb muaj chaw yuav ua neeg lwj neeg liam neeg, no koj huam ua neeg loj leeb ua txhua lub teb chaws no puas zoo mas kwv tij? Kom txaj muag na, hnub no txij hnub no lawm tod kom sawv daws txaj muag txog tias yus tsis muaj haiv tsis muaj teb muaj chaw no, yus tsis tsim txiaj li luag tus dev luag cab taug kev no na kwv tij. Kom kuv xav kom peb Hmoob tig rov qab los xeev xav thiab. Luag ntiaj teb United Nations, UN luag yog txaus siab, Washington DC luag yuav muab ciam dej ciam av rau yus nyob na, es yus tseem ho yuav mus tsis xav yuav, es tseem yuav tawm tsam, yuav mus txais tus yeeb ncuab nyiaj txiag coj los noj kom tuag kiag koj tus kheej mus xwb es kom lub ntiaj teb no tsis muaj Hmoob, es koj ib leeg nyob puas zoo li? Kwv tij Hmoob, xav kom zoo zoo na, yus ib leeg tuag zoo tshaj uas no ntiaj teb tuag yus haiv neeg Hmoob tuag na kwv tij. Peb cov no yog kuv ib leeg tuag txheej txhoj tag nrho Hmoob ntiaj teb 50 lab tus Hmoob no muaj teb chaws no, kuv xam maj cia kuv txoj sia rau luag txov es kom Hmoob muaj teb chaws na. Es koj tus ntsej muag plab loj plab hawm lawm koj es tseem mus txais tus yeeb ncuab tej nyiaj txiag los noj es kom Hmoob tuag, txov Hmoob es kom Hmoob tuag tu noob no. Tseg kiag na nej cov uas ntxeev siab ntxeev plawv, cov nyuag Hmoob TV, cov nyuag Hmoob xov tooj cua ntawm nej na, cov Catholic na, nej cov no txais yeeb ncuab cov nyiaj noj lawm nej thiaj los ntxeev siab ntxeev plawv rau Hmoob na. Mas xav kom nej xav zoo zoo, nej tsis xav zoo tsam nej tsis tseg tsam ib ntsis niam txiv huab tais ntuj muab nej teem txim ces nej yuav no tsis muaj lub neej zoo ua no na kwv tij. Kuv los hais nqe thib ob, nqe thib ob no hais txog lub teb chaws Malis na. Teb chaws Malis no nws yeej muaj 4 lab tus neeg xwb na. Plaub roob tus neeg xwb ua cas luag ua tau luag ib lub teb chaws na? Nej puas txaj muag? Kuv puas txaj muag? Txaj muag heev lawm kwv tij lawm. Luag yog neeg yus tsiaj xwb lawm, yus thiaj tsis muaj nras nyob lawm. Yog yus yog tsiaj yus tsis muaj hav zoov nyob, ua mab qus nyob tsis muaj chaw li los kwv tij. Es nej puas xav tias ua neeg nyob ib haiv neeg txawj hais lus li koj kuv no ho tsis muaj teb chaws es luag cov neeg 4 lab tus neeg no los ho muaj teb chaws no es peb Hmoob 50 lab tus Hmoob no ho tsis muaj teb chaws ua dev loj leeb mus nyob txhua lub teb chaws no nej puas txaj muag? Puas tsim nyog nej ua neeg ib zaug hauv ntiaj teb no? Ua cas niam txiv huab tais ntuj ho txiav txim nej los sw teb sw chaw sw zej sw zos sw huab sw cua lub ntiaj teb no thiab? Es yog ib co neeg siab no ces yuav tau npaj lub siab rov los ua neeg zoo, los mus thooj siab koom plawv los ua ib haiv neeg muaj teb muaj chaw na. Ho yog tsis yog neeg es yog tsiaj yog txhuv no ces mus ua tsiaj ua txhuv rau luag ntaus luag tua coj los ua nqaij ua hno xwb na kwv tij Hmoob. Yog peb tsis xav muaj teb muaj chaw ces peb mus ua tsiaj nkag li tus tsiaj es mus ua ib haiv tsiaj rau luag, ib yam tsiaj rau luag tua noj es kom tsim nyog peb los thiaj ua neeg noj nqaij noj hno rog npaum li no na. Rog npaum tus ntuas thiaj li thiab kuv no es zoo zoo rau luag ua nqaij khaub poom, zoo rau luag pub tsiaj pub txhuv na kwv tij. Noj ntshe tseem ua luag huas mob huas nkeeg na, txawm muab rau tsiaj noj xwb na. Peb cov cev nqaij neeg no na, tsis tsim txiaj tsis muaj teb muaj chaw tsis kam los koom teb koom chaw na. Nej cov Hmoob TV, suab Hmoob TV thiab cov suab xov tooj cua na nej na, nej txais mab sua nyiaj txiag, txais tus yeeb ncuab nyiaj txiag nej thiaj los ntxeev Hmoob ko taw zaum no tsis pub Hmoob ua neej muaj teb muaj chaw na. Nej cov no mas tsim nyog nkag qab av kom tag los kwv tij. Yog nej cov no yog nej xav ua neeg thiab ces yuav tau hloov siab hloov plawv, tsis txhob los mus rhuav tshem Hmoob ntxiv lawm na. Kuv tus Tsim Meej no, kuv yeej tsis txaus siab rau nej cov nyuam Hmoob xov tooj cuav, cov nyuam Hmoob TV es yuav los mus ntxeev siab ntxeev plawv hais rau ntiaj teb hais tias Hmoob tsis yog muaj teb chaws, Hmoob tsis muaj cai muaj teb muaj chaw. Ua cas tsis txaj muag li? Luag 4 lab tus neeg no luag twb ua tau teb chaws na, luag twb yog neeg, luag twb tiv thaiv luag lub teb chaws, luag tau muaj teb chaws nyob hauv ntiaj teb no tsis yog qhov luag ua neej ua neeg na. Peb Hmoob tsis yog ua neej ua neeg li kwv tij Hmoob lauj. Tsis txhob muab poj niam no ua txoob txoob es kom muaj me tub me nyuam puv ntuj es qhov no me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tsis muaj av nyob lawm, yuav raug txim txom li luag tej tsiaj tej txhu zoo li peb tej neeg uas raug txim txom los no hlub dhau lawm na. Kuv tus kheej no kuv ntsia tsis tau ib daim yeeb yaj duab luag lwm haiv neeg tsim txom peb Hmoob na. Cov Hmoob qhov tsua luag khawb qhov ntxa na kuv ntsia tsis tau tsis tas daim movie na. Ho cov Hmoob raug tua pem hav zoov hav tsuag, luag muab, kuv yeej saib tsis tau tas daim movie na. Kuv hlub dhau lawm ntsia tsis tau na. Es nej cov ntsej muag zoo muag, cov ntsej muag ncauj nplai, ua qab zib nplai qab ntse ntias noj ntias qhia ntawm nej, nej tsis hlub Hmoob es nej tseem mus txais Hmoob Suav tej nyiaj txiag coj los noj es kom nej no kav nej tus kheej xwb es me tub me nyuam yuav tuag loob liam tom qab lawm txog tseg no. Hais rau nej txhua tus kom nej tseg txoj kev lim hiam txov Hmoob ntxiv lawm na. Tiam 21 no peb yuav sawv mus ua muaj teb muaj chaw tom ntej no kom Hmoob mus muaj teb muaj chaw, muaj ciam dej ciam av, tsis yuav zoo li cov niag ntsej muag xiam hlwb raug luag ntxuav hlwb ntawm nej, yuav los txais luag Hmoob Suav nyiaj txiag noj, yuav rov qab los ntxeev ko taw rhuav tshem Hmoob tsis pub kom Hmoob mus ciaj hav ciaj teb chaws no. Nej cov ntawm nej mas niam txiv huab tais ntuj yuav teem txim rau nej mus 9800 xyoo na kwv tij. Mas thov kom txhua leej txhua tus, kuv yuav tsis tuav npe ib lub zuj zus los tab sis cov Hmoob TV thiab cov Hmoob xov tooj cua thiab cov Hmoob complain na, lub twg nrov nrov ces luag muab nyiaj ntsaws kiag nej qhov ncauj ces nej tuaj luag tog txawm Hmoob lawm ntag no yog. Nej mas zoo kawg nkaus na kwv tij. Lub xov tooj cua, lub TV, lub complain twg neeg coob tshaj plaws ces luag ntsaws nyiaj rau nej qhov ncauj ces nej cia li hlwb no lwj kiag mus ua luag tog lawm, hlwb ntxeev kiag mus ua luag tog los rhuav Hmoob na yog. Nej cov no yog ib co neeg tsis zoo noob na kwv tij Hmoob. Nej cia li tseg txoj kev ntxeev siab, tseg txoj kev noj luag nyiaj luag txiaj los ua luag tus yeeb ncuab tes dej tes num rov los rhuav Hmoob tsam niam txiv huab tais ntuj muab nej rhuav ces nej ua lub neej xyuam qhuav yuav tsis muaj lub neej nrog luag ua no na. Mas kuv hais li no rau nej xwb, yog nej hnov txog hais tias Hmoob yuav tsum muaj teb chaws ib hnub xwb, nej yuav tau tig siab tig plawv rov los, nej thiaj yuav tau niam txiv huab tais ntuj txoj koob txoj hmoov. Tsis li ntawd ces nej yuav puas tsuaj puas ntsoog mus na. Cov Hmoob TV, Hmoob xov tooj cua, Hmoob complain no, niaj hmo hais es no puas puas tawm lub xov tooj cua ntawd. Kuv hais ncaj qha rau nej, kuv tsis ntshai nej ib tug ib qho luaj rau tes dub li os kwv tij Hmoob. Peb yuav mus ciaj haiv mas kuv ua kom peb Hmoob mus ciaj haiv mas nej thiab kuv yeej tsis ntshai li na. Yeej yuav tsum hais kom sawv daws txoj kev ua zoo xwb. Nej cov ntawm nej, nej tsis paub txog qab ntxhiab dab tsi lawm, nej rov qab ua neeg ruam neeg no lim hiam lawm xwb. Tau luag noj, tau luag haus, tau luag nyiaj txiag ces nej rov los ntxeev Hmoob ko taw kom Hmoob puas tsuaj. Ib hnub twg Hmoob puas tsuaj ces nej cov ntawm nej puas tsuaj lawv qab no mas kwv tij. Mas kom tseg txoj kev lim hiam txoj kev phem, txhob los txov txog Hmoob ntxiv lawm os. Es kuv tsis meej, kuv los hais zaj lus no yog lub 9 hli ntuj tim 17, 2016, sij hawm ib tag hmo no, ntxeev yog 1 teev lawm na, 1 teev mus 17 lawm. Kuv los hais ntawd rau nej xwb, noj qab nyob zoo peb haiv neeg Hmoob zoo no, kom sawv daws ntsib txoj kev muaj yeej, muaj teb muaj chaw xwb na. Ua tsaug os, sib ntsib dua kwv tij.